Diphu along ingdeng 74 Republic Day ketalon ponji aphan sikdang pontanglo. Gonpon Gaon LP School along lo thanbang inutvet ajok kesung kachetong nang. Pho angdeng Diphu ahithi along hacha kekan pon. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arju pon ik tha. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along non kevangji Arkoi niphai 26 arni ingdeng 74 Republic Day ketalon ponji aphan sikdang pon bom tanglo. Aningkanvang ason thakthak pining asengkan lethot ta Republic Day ketalon ponji aphan Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along sikdang pon bom tanglo. Karbi Anglong District Administration atum pen patirpi ponsi non kevangji Arkoi niphai 26 arni alir alon pen ingdeng 74 Republic Day ketalon ponji aphan sikdang patang pon tanglo. Bangso ajaimek mesen pen kepachun ponji aphan raikom saikhi atum dode sangse pen sai deng pon bomlo. Lasonsi jaimek alir acham kepado ponji aphan Diphu rongsopi arlo kedo CRPF Battalion, Assam Police, Assam Rifles, NCC lapen school kedo-an atum pen march past kepaklang ponji aphan chesik pon. Labangso march past along kechengsi aphong Karbi Anglong ICDS atum pen tame march past ahongklam along dunsi mesen pen chesik chedang dun bomlo. Lasi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along kedo-an arat atum an setame non kevangji Arkoi niphai 26 arni ingdeng 74 Republic Day ketalon along dun pen ning kacheparong dun rapetji aphansi Karbi Anglong District Administration atum pen phapon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo lakha 2 Dolamara Police Station angkang Gonpot Gaon LP School along lo thanbang inutvet ajok akesung kachetong nang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan prapjin pen lo thanbang inut nangtoivek tha pusi Gonpot Gaon LP School headmaster pen choningri pon. Lasonsi Gonpot Gaon LP School along inut lo thanbang Rajen Terang pen pherangke athengno nangkachethandun atengke, neli dak Gonpot Gaon LP School along nangkedolong setame dak lo kecharli a-osomar kadokave bang 30 do setame neli inutvetsi kethan chepaduklo. Lapen neli ke Assamese ke lo than thek-o-e setame neliphansi dak nang posting lo. Neli ke English si lo kethan thekchot. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council keja abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM in charge Richard Tokbi aphan choningrilo. Neliphan English LP School along nangketoiji aphan choningrilo lapen ke lo thanbang pusitame prapjin pen nangketoiji aphan choningrilo. Lapen ladak kedorde ason dopiklang, barpi barso ahem pen kechenglok sitame mesen ave, lasi mesen pen akimi nangpiserak te mesenji lapen kejun alang pusitame mesen avarsai pusitame ave, lasi osomar atum aduk dopikpiklo. Lasi mesen kejun alang pusitame prapjin pen kipiji aphan Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo lapen neli ke BLO pusitame nelisi keklem amat kethan penang an akesung do, neli bang jongsi avele pute lo thanbang ta ave. Lasi prapjin pen lo thanbang nangtoi serak nangpo puta pherangke athengno nangchethandun. Lapen Team Karbi Anglong pen prapjin pen chingki chingvai serak non puta chethanpon. Ke teacher neli nuvet lang, neli kehang onglo. Anta neliphan dak teacher ke nangpon, nangpipon pela. Dusi vanglo, elomso la regionalize kakuri ahut hedi. Laso vanglo, anke dak neli along joining report va nang enchot ma damjui. Anke vangvedetlo. Amen ke koson lasi? Amen ke koson me-ong neli ta chitingni remlo. Kalang. Mane familiar ledetlo, men chetong vervedet mate. Kalang. Oh, Montul Bora. Montul Bora. Montul, Montul. Montul Bora si dak vang-iklo. Neli along la joining report aphan suhina pidun ta po enponlo. Damjui damjui vangvedet. Arong nane? Arong ke pu Japara Jan Deopani laso side si do. Kalang. Bokajan hiri a-block lo. Dak student bang an do-ik non mat ke? Non ako ke la KG nursery pen pulote 36 student do dak. 36 student pen nangli, student nangli. Aphan teacher, kethang nangli, velo di? Teacher ke neli inutvet. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi niphai 23 aningve porphai 6 apor malom Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi ahithi angbong along pho angdeng hachak kekan mesen pen kepachun pon. Aningkanvang ason thakthaksi Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen chepatopi ponsi pho angdeng Diphu ahithi along mesen pen hachak kekan kebi pon. Hachak kekan lake Karbi akhei along isi kethenei akekan lo. Bangso hachak kekan lake aningkanvang setame jimtim pen sokroisi methang ahem apuru phandar along kachetha pon asai angdeng ahutsi hachak kekan pado pon. Lasonsi non kethurmi ove kimi atum setame methang akhei ajutang kachepangbo bedetji aphan matha ponsi aningkanvang ason thakthak pining 2023 Arkoi achiklo niphai 23 aningve KLJA atum pen chepatopi ponsi mesen pen pho angdeng hachak kekan mesen pen pachun pon. Bangso along alohi aman pen local MAC Johnny Timung, Sarupathar constituency MAC Kadom Terangpi, lapen penang an manpeng kedo atum chetongdunsi bangso ajaimek along ardi pidun. Hachak kekan Diphu ahithi along, aningkanvang ta nelitum Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen pachirpi ponve, pini an abangke hithi along phongpho kechoklo. Lasi kevangji lang tame nelitum Karbi Lo Charli Jutang Aterang ahin pen ke methang Karbi jutang jubat along kopima deng pon nangji asai an ke nelitum deng ponji, lapen te rat aphan paklang ponji. Lasi choro parpiklo labangso hachak kekan along nangcherap nangchetongdun labang kurang pido an tame. Lasi ning arong pen choro parpiklo, lasi methang ajutang apot, methang le choro pute bang aki ke nangor pipilo ko. Lasi methang lo kacharli kethek ere atum pen kadokave kelangsi labangso hithi along hachak kekan paklang ponlo. Lasi lason thak nelitum klemlo, penang an nelitum hachak kekan ke nelitum penang an along kekan damlo lapen te pachinilo Karbi Anglong arat aphan tame. Lapen nelitum hachak kekan koson ma pute lake itum kadokave ta chinilo sitame chini pen hachak kekan abang jumo labangso hachak kekan. Lasi non kevangji along bang an te itum hachak kekan tame India adang along pachethang. News report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Amkachi CFC hall along Amri Helping Hand Society amaiphi Binolin Phangchopi pen kepatirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai 9 pen niphai 23 an hanso katiki pen ale kepalongji aputhak lapen hanso pen kecho ason haihui kasemar pen penang an kejor pen ale kelongji aphan seke kipi amei mesen pen kepachun pon. Labangso seke kipi Amri Helping Hand Society pen patirpi ponsi NABARD Assam Regional asai hem pen kacherap lok pen sai kachotiki atum aphan kangthur asai amung penang an jasemet NABARD pen tame kacherapdun thedung do pusi Bendang Aier NABARD DDM than pachini. NABARD pen isi a-project sanction do, lake jangmilen katiki iji aphan pusi DDM pen pachini. Father Joseph Thankachen Jirsong Asong Director Diphu pen jasemet jangmilen katiki pen ale kelongji aphan penang an alam than ponlo. Jangmilen katiki pen kosonsi tangka kevangji lapen jangmilen ko-an e-ok epran aphan keme-i mate cancer keso kelong atum aphan kecho nangji akenangsot lapen kaprek kaprek akeso tame me-i pusi than ponlo. We are trying to promote millet in Karbi Anglong. It is because of two reasons: to improve the health of all, especially women and children. Secondly, to earn additional income to improve their livelihood. And in this regard, the NABARD is supporting us and the people of Karbi Anglong to improve, to revive this crop for the benefit of the people. Last one year, we have initiated for 100 farmers. This year also we try to promote millet for the people. Anparta me labangso aputhak ansose kiphir kethak EBD pen amang ketur kepame pen chenglok machine lapen emethang therang ransi kethak aputhak tame Mensing Bey, Handloom and Textile Officer, West Karbi Anglong pen than pachini. Labang ke la skill updation aputhak ta mane norok Itum dak havar molom kisuman pe kethak bomlo, sitame kisuman madhora pe kethak techniques dolang, laso skill kosonsi ako ansi paung thui ma. So-arlo atum ba bas pe kethak pulote so-arlo der kan le. Sopinso atum pe thak. Si so skill aphan kosonsi kam klem nangji ma lahai aphuthak chini pini dak kachingvai ham. And today we have inaugurated the model millet project for West Karbi Anglong district, covering 50 beneficiaries. The inauguration of this model millet project is in continuation with the declaration of the year 2023 as the International Year of Millet by the United Nations. So under this project, we are helping the farmers not only to go for production of foxtail millets, but also we are looking at extending the necessary linkages, the value chain from production to processing to marketing. Labangso sai katiki pen ale kelongji aphan jasemet hanso processing aseke kipi ni 15 seke kipi atum Sotkiri Bey BSc Agriculture lapen Mircheng Ronghang MSc Agriculture atum pen petangsi certificate ame ronponlo. Lapen Chief Guest Mensing Bey, Gainlion Textile Officer Jirsong Asong Director Father Joseph Thangkaching lapen Bendang Aier, NABA RD, DDM atum chetongdunsi RD pipon pen mesen pen pachunponlo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Monsam amen pen ari kachirung Kamatapur Liberation Organization amaiphu kevangchot pen ke sorkar dengthekthe. Myanmar along pen Kamatapur Liberation Organization klembang kedo-an risim pen pen sorkar athengno kachehodaiji aphan sorkar pen kepachinipon. Jibon Singha komatlo nangli chini ma? Bonta Assam angkangpi along chot kali, India angkangpi along anta Jibon Singha aphan chethangplup anpinlo. Bonta ahokpet alangli komatlo? Jibon Singha alangli ke Kamatapur Liberation Organization along song kejapon abangphulo. Labangso asong along alangli ke a-chairman lo. Kedamtang 1975 aningkan Matijong achiklo niphai 28 arnisi labangso asong pahachelo. Kamatapur Liberation Organization asong kepahache thepi lake Kamatapur along Hemprek angthim seng nangji. Labangso kemang dam pensi Kamatapur Liberation Organization asong amahang nangpatheklo. Bonta Kamatapur Liberation Organization akemang dam ason pachun piji ma? KLO Chairman Jibon Singha bangso apharman ingnam along lok kedosi ningkan 27. Song akemang pon ason kepachun ponji aphan alangli monsam ahongklam along an nangpateboksi Myanmar anampi along pen India longle phelang along an alangli vanglo. Social media along pen Kamatapur separate state kesengji aphan alam penang an chethang dolo. Monsam apharman kachingki kachingvaiji aphan KLO a-chairman methang adet along an vanglo. Bonta government ahin pen kepaklang pon ikthu abirta lake Kamatapur Liberation Organization pen Central Government angbong monsam alamdon kachetok ponji arni aphan apor nangkokpo. Apor nangkokji alam abangke Kamatapur Liberation Organization asongjapo Jibon Singha kevangchot kali, cadres klembang kedo-an vang-et aphisi ansi kachingki kachingvaiji aphan sorkar ahin pen mathaji. Myanmar anampi along pen KLO aklembang atum aphrangsi nangbar nanglang. Lasi Kamatapur separate state kesengji alam lapu-an joike kalidet tahai. Jibon Singha lapen inut banghini ari sangho kevang pensi monsam ahongklam along an kangniji puke Assam sorkar ning hanghe. Myanmar angnam along Kamatapur Liberation Organization cadres aphai kijumnei seta bang 70 anbak dolang. Chief Minister pen birta ahongklam along kepangdak pon atengke Kamatapur Liberation Organization klembang do-an hong along nangbar-et nangji. Laso angbong risim kangtang an sorkar aphan aphrangsi hodai nanglang. Jibon Singha monsam amen pen nangkachirui along risim kachevan ave. Angton alam pen munthisi Jibon Singha ko-an aningkan pen aphi lone kengkam nangkachirui along non alangli pesang sinang. Bangso kesang pon angbong sai joi kijun pen kachiniji aphan apor pisinang. Labangso lamthe Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen klardak alamthe pangdak pon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo.